I tēnei rā, ko Sunny Māhia tō mātou kaikōrero. Koina tōna whare nā reira me haere tātou ki te tūtaki i a ia. Come in. Mōrena, Sunny! Oh, mōrena, Crystal. Kei te aha? Oh, kei te pai, kei te pai. Oh, mō te kē tō haramai ki te kite ahau. Kia kore a Sunny e noho kūare ana, he mea tika te whakamahi i ōna mōmona. Ko tana mahere mahi ko te whakahau whare, whakapakari tinana me te whai rautoko. Mā te korikori tinana ka ngāwari haere ngā mahi o te mate kai kōiwi, ka pakari hoki ōna uaua. Engari ka āta haere a Sunny i te tuatahi. Yeah, no weights off the ground, no bending. So really just upper body workout. We, we, I have visions of, of taking them upstairs and those sorts of things as we down track, but um, to start with, just a lot of upper body stuff. With our technique here, the, the reason why Sonny's on a, on, a, on a wee bit of a slant here is because he can't, he can't sit upright. He's, he can't sit at a 90 degree through his back, so he's got that slouch sort of when he sits in the seat. So not, not really the ideal posture for it, but still getting the right, the right workout for his, through his, all through his back up here. Now some people might think, what is the point? His upper body's fine. It's his legs that's the problem. So what's the rationale? Well, we, we don't want him to waste away. We, do, we want him to keep active up top here and um, in condition. He, he, he talked about toning up, up, up upstairs. And um, I mean, it's a total package. You know, you can't, you can't just ne neglect the, the, the lower body. You have to, um, you have to get stuck into the upper body as well, total package. Ki mai me, me kume ke tēnei taha, ke, ke pai ke te kume ke tēnei taha. Ke pai ke te kaha te uawa. Mai konei tahi tera ke toko wāwai. Ana, ki nā me tīni ke tēnei taha, ana, pēnei te re tēnei taha ke tēnei. Ke, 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 ke rere, ne, ke rere tēnā mahi, mahi tēnei mahi. Lomo and start, kiso. Nā te mahi rēhia, i tū a Sunny ki runga i ōna waewae e rua. Sunny, he aha tā tāua mahi ki konei? Ā, ko tātou mahi konei mō te, mō te ata nei, haramai tātou ki te mahi tai chi. Ā, tuatahi, kia whakaora tēnei tangata kia kaua e, ā, e noho noa iho nei. Kia kaha tonu, kia korikori tinana, ā, atu i tērā ko wētahi rongoa. Ko tētahi hei patu mamae, ko tētahi atu rongoa hei patu, ā, i tēnei mahi kino kei te haere tonu i roto i ō puna. Ā, ko wētahi o aua rongoa he tino, he āhua kino nei aua rongoa, engari he pai ake taua rongoa i te mate kai kōiwi. Kia kore e paopao haere ōna monamona ka haere a Sunny i te Tai Chi. Kia pai. Nā, mihi a mihi ki a koutou. Umm, te maha hoki o ngā wāhine ātaahua. Ākuni pea he take anō ka haere mai ki a Sunny. When I have new people I usually ask them to do this and just very slowly bring their hands apart and you should feel an energy there and in Chinese it's called chi in Māori we call it mauri and in the western world it's called um, life force and that's what Tai Chi is, we're working with our own life force. And of course, we've been doing it for centuries with kapa haka, with waiata ā-ringa, um, the tops, every activity in Māoridom is imbued with Māori, so it's a, it just transfers across to our culture really easily, and our pakeke just love it. Mātou ki raro. Ka uru te kaupapa Māori ki roto i tēnei āhuatanga. He pai tēnei mahi hei whakangāwari i ngā monamona. Yes. Turn in front of your body and then come back to the side. Well done, Uncle. Kei te pai tēnei mahi ki a koe, Sonny? Āe, tino pai. Pai mō te ringa wera. Āe, kare tino māmā e mā, māmā kē tēnei. I mau taiaha koe i te wā i tamariki tonu koe? Ē, ko, kare tino mōhio he aha kē tēnā mau tāhae. Āe. Ka hoki mai pea koe? Āe. Mahi tēnei mahi? Āe, kei tino hiahia ahau ki te hoki mai ki te mahi tēnei, nē, ka. Ara me mokemoke ahau mō tēnei āhuatanga. Kaua e wareware, ehara tēnei i te tokotoko. Āe, āe, kei te moe atu. Arā kē te kotokotoko mai i a au. He rākau kē tērā. Sunny, me mihi kia tika. Āe. Ahakoa te kino o tōna mate, ka taea tonu e Sunny te tiaki i a ia anō, ā, kua whai whare mōna ake. Ā, tēnei tā ko te whare paku, kāre hau mahi toko mahi i rai, engari māhu ke mahi tuhituhi ana nei. Ara, ara mā tēnei, ana ka pupuri, ana ka, ana ka tū ahau. Ngā tino uaua kē tēnei mahi, engari pai kē. E mua atu kua haramai te roto tēnei whare, he tino uaua, kāre tēnei teitei nē. He, he papa kē rā, ana ko te tepe, ana hari, hari, Haere ki roto tēnei taha, ā, me tēnei taha, e, pēnā anō, kāre tino kaha toko waewae ki te hīkoi i roto tēnei, i, i roto te whare horoi nei. Koinei kei te otitanga tēnei wā. Pai ki toko hīkoi tēnei taha, me tēnei taha, ana, huri hoki ki te kīhini ki te kai. I whakauru a Sonny i ētahi kahokaho ki te whare paku me te ruma horoi, ā, i papatahi hoki te papa o te whare. Ki waho rā, he rite ki te whio te hikoi a Sonny nā te papa rōnaki hau. Ana ia, ko nā tepe he pēnei ki te pāka, kei tēnei pāka nei, kāre tino pānui, he pēnei ki te rahi te pāka. Ā, ko tēnei, pē huri pērā, ana, koina kē te tuku uru i roto i te whare nei. Ana, he roa kē nā wā tata nā ahau e ki te, ki te, Taka. Te taka, runga te papa nei. Pai kē, pai nā tae tēnei konei, nē. Ngāwari noa iho ai. Ā, ngāwari. Mēnā ka kite koe tēnei, tēnei hū, me tērā, ā, ka, ka tino koe tā te reretanga nē rā. Āe, pēnei kē te teitei tērā, arā, me tēnā. Te take e pēnā, nā te, nā te poto o tēnei waewae, ke, ke, ke pai haere ki tōku hiku, kāre e totitoti te āhua, nē, pēnei tēnei, mēnā ka mau koe tēnei hū, Pai ki ta, pai mo to waewae. Ka, kaere tino paopao mena, mena ka, ka pene ki te. Nā tētahi atu mati kāore e taea e Sonny te puru i ōna hū. Ka haere ia ki te nēhi kia tirohia ōna hakihaki. Sonny likes to wear a jandal usually and whether it's even just a little bit of trauma as he's been pushing that thong bit between them, that's what we thought might have happened. Alright? Yep. Usually I scream in pain, but because on TV I've got to be strong. And part of the problem is that um, it's, it's a lower leg wound, and as we get older, our circulation tends to be not as good as it was, and so it, it tends to increase the healing time. He aha te mea tino mamae rawa, tēnei o te arthritis rānei? Oh, ko tēnā, āe, kei pai, kei te pai ki te arthritis, āe. Thank you. That's all right, you're welcome. I muri i te wā whakatā ka kite tātou i te kaha o Sonny, engari ka taea ia te piki i ngā arapiki, mātakitaki tonu mai.